الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ГӀадатал нилъеца гӀемер бицулелдасан ккола гьезул хӀакъалъулъ щиб жо кколеб гӀадат, шаригӀат кин гьеб гӀадаталде балагьулеб. Нилъеда лъазе ккола диналъ общий куцалъ гӀадат гьукъун гьечӀелъ. Гьеб гӀадаталъе лъабго шартӀ нилъеца цӀунаравгӀан заманалъ. Гьеб щиб лъабабго шартӀ абунани, тӀоцебесеб жиб букӀунгутӀи Къуръан-хӀадисалде данде жиб улеблъун, гьединанго диналъул основабазде дандеги жиб бахъулеблъун. КӀиабилеб гьеб букӀине ккола гӀадат гӀаммаб, халкъалъ жиб хӀалтӀизабулеб. Дун вачӀанани жакъа нужеда цеве цо африканский ретӀелги ретӀун, нуж кинавго дихъ балагьизе вуго цо батӀаяв чиясухъ гӀадинан. Гьединанго жиб букӀизе ккеги агьваазул агьлуялъ, шагьватаз, лаззатаз гӀакълу бусарал чагӀаз жиб хӀалтӀизабулеб гуреб, гӀакълуялъул бетӀергьабаз жиб хӀалтӀизабулелъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул АгӀрафалъул 179-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «خذ العفو», дуцайила, Бичасул авараг, гьезие тӀад гьабейила, бигьа-бигьаяб захӀмалъи гьабугейила. Нилъеца гӀадатал квешал гьариялъ нилъеего захӀмалъи гьабулеб буго гӀаксалда. «وأمر بالعرف», дуца амруги гьабе шаргӀалъ гӀадат билълъараб жуялдалъун, «وأعرض عن الجاهلين», мунги вукӀайила вуссулевлъун гьеб жагьилаб къавмалдасан, Аллагьас жодое рекӀел басират кьечӀеб, гӀелмуялъул бичӀчӀи, лъай кьечӀел, Аллагьасукьа хӀинкъиги кьечӀел гӀадамаздасан вуссулевлъун мун вукӀайила. Ай гьез абураб рагӀи букӀа, пиша букӀа, гьезда данде мун хӀалтӀичӀого дурго хӀалтӀиги абун. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун жив тараб заманалъ гьес абураб лъикӀаб рагӀи буго. 1300 соналъ цебе гӀадат гъодин букӀун батанани, жакъа нилъер заманаялъ нилъеца абизе бегьула: «إنا لله وإنا إليه راجعون», – абун. Гьес абураб рагӀи ккола: «إني أعالج أمرا», жинде тӀаде ккун бугила иш жинца сагъ гьабизе. «لا يعين عليه إلا الله», Аллагьас гурунани гьелъие кумек цоги чияс гьабулареб. «قد فنى عليه الكبير», кӀудияв херав чи гьелда жив хварав, «وكبر عليه الصغير», гьитӀинавги гьелда тӀад жив гӀарав, гӀадатха. «وفصح عليه الأعجمي», гӀажамиявги гьелда тӀад жив загьирлъарав, «وهاجر عليه الأعرابي», гӀарабияс гьелде гьижраги гьабураб, «حتى حسبوه دينا», жодода гьеб динин кколеб бугеб, «لا يرون الحق غيره», цоги жо хӀакъаблъун бихьулареб гьеб гурунан. ГьабсагӀат неца букӀине кколеб диналъул бицанани, нижеда лъала нуеца дун гьаб районалдаса вачахъулевлъи. Гьеб бакӀалде ккун буго жакъа нилъер иш. ХӀакъикъаталда нилъ гьеб бакӀалда ругевгӀан заманаялъ рес гьечӀо нилъеда гьоркьоб 100 батӀа-батӀиял фитнаялъул тайпабиги загьирлъичӀого. ГӀадатал гьеб ккола чӀахӀ хури бижулеб. Гьеб чӀахӀ бижиялъе жиндирго асбабалги рукӀула. Ва гьелдасан ккола общество Аллагьасукьа хӀинкъараб, бичӀчӀи бугеб, лъай бугеб бугунани, гьел гӀадатал жалго жинидасаго тӀагӀула. Амма общество къуйдаса къуйде шагьватазе, лаззатазе улеб бугунани, диналъул ургъел гьечӀеблъун лъугьулеб бугунани, бицулеб гурунани, гьабулеб гьечӀунани, рес гьечӀо къуйдаса къуйде гӀадаталги цогидабги цӀикӀкӀичӀого. Жагьилияб заманиялъ гьеб цӀикӀкӀараб киниги. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀижжатул вадагӀалда 10-абилеб соналъ Кинаниги бусурбабазда цебе жинца гьабураб хитӀаб буго, хун улев инсуца лъималазе насихӀат гьабулев киниг. Ва гьелдасан ккола халатаб хутӀбаялдасан цо часть бутӀа: Аллагь, нуж кантӀейила, ва инна кулла шайин мин амрил жагьилияти, кинабниги жо жагьилиял ишаздасан, тахӀта къадами мавдугӀун, жиндир хӀатӀида гъоркь гьеб лъун бугил. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, жиндир хӀатӀида гъоркь гьеб букъун бугила, жинда лъан, хадуб жиндир умматалдасан чи рахъизе рукӀи доб гьвеца баркан хъирщулеб гӀадинан, гьеб жагьилияталъул тӀабигӀатал жодоца хӀалтӀизарис. Жакъа къуялъ нилъ бусурбаби рукӀигун цадахъ, нилъерги доб жагьилияб заманаялъ рукӀарал гӀадамазулги тӀабигӀатаздасан батӀаяб тӀукӀаб жуго батулар. Гьеб жакъа нилъ хӀинкъизе ккараб жо. Чи хваниги, нилъеда батӀа-батӀиял жал ратула, бетин бугониги, батӀа-батӀияб жо батула, гӀолохъабазул ретӀа-къай хьвади бугониги, батӀа-батӀияб жо батула. Нилъ гьабсагӀат рилълъуй руго бетадул бицис. Нуеца халабе, киназдаго лъала жакъасеб къуялъ, яс абураб заманаялъ обручальный кольцо хезе ракӀарулелъ. Нилъеца цӀехезе бегьуларищ нилъерго улбузда яги кӀудей эбелалда, дир кӀудев инсуца дуда баргъич хунищин абун? Яги кинаб банкетный залалда гьеб хураб абун? Я нилъ нилъер умумузда нахърилълъунге, я анбиял-русулазда нахърилълъунге, я хулафау рашидуназда нахърилълъунге, нуеца дие бице, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чанги чӀужу ячана, обручальный кольцо хунищ? Яги хулафаз руччаби рачана, обручальный кольцоби хеялъе мероприятияби гьарунищ? Гьединанго нилъ балагьараб замане чӀахӀе-чӀахӀел вализаби, шайихзабаз руччаби рачана, нилъеца тӀукӀа чӀечӀого жодор бицулел бицу гурони жуги нилъер хутӀичӀеб, гьез хасса мероприятиеги гӀуцӀун обручальный кольцо хунищ? Цинги чемодан. Нижеда рекӀедаса уларо 85-абилеб суналъ, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс дарс цӀалулаго цо нухалъ абуна, жодор русулъила дир вас, гьеб заманаялъха. Жеги Дагъистаналда бриллиант лъазегӀанго, цуяз чумада нахъ буссун битӀун бугила жаниб бриллиант батичӀогойилан. Жакъани батилар гьундиб гьеб гӀадат. Бетин бугеб заманалъ, нуеца халабе, васасе батӀаяб зал, ясалъе батӀаяб зал. Нужеда кида букӀаниги тарихалъ бихьанищ, васасул бакӀалда гурунани, ясалъул бакӀалда бихьинал рукӀулев вукӀараб, дида гьеб жеги бихьичӀо. Дун гьитӀинамаха вацгӀал вукӀигицин, яцгӀал кьулеб беталъ гьеб нижер русулъ ругьубничлъун букӀана. Жакъасеб къуя дада-ккун, дада-ккун доб ицица чухъа, жиб ккулеб киниги нилъ гъол гӀадатаз ккулел руго. ГӀолохъабазул ретӀелги тӀеренлъулеб бу, къукълъулеб бу, руччабазулги къукълъулеб буго, тӀеренлъулеб буго. Нилъедаги цогидаб диянаталъул гӀадамаздаги гьуркьу батӀалъи гьабизе кӀулеб бакӀалде ишги инеб гьечӀо. Ва хадубехун нилъ балагьараб заманаялъ доб банкетный залалда рукӀулел жалазул нилъеца бицизего бицилар. ХӀакъикъаталда нилъеда рекъезего рекъечӀел жал, гьеб нилъер умумузул гӀадаталдасан букӀичӀо. Нуеца халабе, Расул ХӀамзатовасул рагӀаби руцӀакъал: «Там, где парни открыто целуют девчонок, ила, вспоминал я горянку в ауле своём, что, встречая меня, проходила смущенно и поспешно лицо покрывала платком», – абун. Нижеда рекӀедаса уларо, ниж Дамаскалда дарс бусизе улаго нухда нижеда кидаго ятулан цо хере гӀадан, ункъуйлъаре гӀадан. Гьей гӀаданалъ кидаго дун мутагӀалим цеве цӀолаго гьурмаде цебе жиндирго кӀаз бачулан. Чанги Дамаскалда ясазда кӀаз гӀун рачӀулей, ясазда кӀаз лъалареб заманаялъ, тӀадретӀулеб тӀажу физун абун тӀадкъараб жиб букӀараб заманаялъ бусурбабазул наслабаз. Гьелъ нилъее къварагӀму, нилъеца нилъер умумузул гӀадаталъул бицун течӀого, АхӀулгохӀалъул бахӀарчиялъул бицичӀого, нилъ дозул нухалде лъугьин. Щиб кьелеб нилъее бициялъ, бицун бизнесмен вахъулевищ? Кидавцин вахъулар. Хадубехун нилъ балагьила цогидал гӀадатазухъ. Цуяс магӀарухъе бахӀарай ячизе лимузин битӀун буго. Русулъа районный централде щвезегӀан гьеб лимузиналъ 3-4 сагӀат банила, поворотал русизе кӀоларуго нахъе цебе кьумалъ. Нужеца халабе, гьесда абизе бейила гӀарац бугев гӀабдалин абун. Дагъистаналъул проблема щиб бугеб? Иман далъун, гӀарац цӀикӀкӀун. Гьеб гӀарац цӀикӀкӀараб заманиялъ, Аллагь цӀунаги, жагьил чияс гьабулеб яшав-пишаялдасан. Цинги хадуб беталъ щиб букӀула цинги? АячӀула цинги лъун фатаги, цеве дун коммунистазул заманиялъ бетахъ гьитӀинав чи вугев заманиялъ, коммунистияб заман жиб букӀун бугеб хӀалалъ, атеизмаялъул вершинаялда бугеб КӀикӀуниб бахӀарай ячӀулан хъахӀаб ретӀелги ретӀун, гӀодов биччараб цу кьералъул хъахӀаб кӀазги чӀван, гьурмадаса гӀодобе хъахӀаб ханги бигъун. Жакъа дин биччараб заманиялъ гьебищха нилъее щвараб? Цинги нилъее къварагӀун буго нилъ дол умумузул наслаби рукӀине. Нижер район чӀухӀула Идрис Наибасдасан, ЧӀарадисел чӀухӀула МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясдасан, ЧӀахъал чӀухӀула МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясдасан, цуги-цугидал жудо-жудо русдал чӀахӀиял тарихалъ рахъарал гӀадамасан. Щиб кьелеб нилъее гьел умумуз, нилъ гьел умумузул мангьаж нухалдасан рикӀкӀад ругел заманалъ? Цинги гъолъул къасе руйзегӀан патият лъугьун ятула, ав Шамиле цинги шомат лъугьун вату. Анаш абухӀун авги вачӀула тӀуцевесе бахӀарав гьавурав сурдугун, хъизангун дандчӀвазе, гъойги ячӀула 100 батӀа-батӀияб лакги бахун, анкьица чурхудаса лъим бахъулареб, я каки чурун как бегьулареб. Цинги гьел наслабазул щиб лъугьинеб? Цинги гьеб умматалъ Дагъистаналъе щиб бачӀинеб? Цинги гьеб умматалъ нилъее гӀиззат щиб кьелеб? Нилъее щибго кьоларо. Щибгоха. Къуйдаса къуйда нилъ улеб бугеб бакӀ нилъеда лъаларо. Валлагьи, дун абулев, дун хваниги, цо 15 суналдаса нилъеда нилъ ратизе руго, нилъ кир ругели лъалареб хӀалалъ. Хасго къватӀисан цӀикӀкӀараб поток Дагъистаналде цугидазул бачӀун хадуб. Нилъеда бихьула цинги гъол расходал, цинги салон красотаялде кьулел дунъя батанщинал. Гьеб кинабго ккола гӀадат. Гьел лъикӀал чагӀаз хъвалеб ккола назмабазда: буцӀцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀучун тула, Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула нилъ гӀадинанха, Аллагь хӀалимлъанагӀан. Нилъеда бихьана коронавирус ккарамаха кинал цӀуял нилъ рукӀарал абун. Чан буцӀцӀул бетӀергьан жив хвеялде кколелъи лъарамаха ругъун щвараб чани жо гӀадин дуве кӀанцӀун, гьаниве кӀанцӀун вукӀарав. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, вацал, Аллагьас доб коронавирус нахъеги биччазе рес бевулевлъи. Аллагьасул буял гӀемерал рукӀи, букьу-букьухъе жо гьабизе лъугьун чи Аллагьас толаревлъи. Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вухула. Жакъа нилъер мисалалда. Нилъеца цинги гьебщинаб къебелъуда хадуб, нилъеца кьули цинги нилъер ясал гьебщинаб мероприятияби гьаризе цереги рукӀун. Гъол ясал кьуларо. Цинги гъол ясал хутӀула нухда, метер-серисала къватӀиса лъикӀа-лъикӀал чӀухӀа-чӀухӀарал гӀанкӀал гьанире жанир рачӀараб замана къвакъа-къвагӀали гьабун, нилъер алхӀелкал ине рудоза хадур къватӀир. Цинги нилъеца гъо нилъер гӀанкӀбазда щиб гьарилел? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Ункъоабилеб санабаз цинги ха букӀараб ситуация дида цебе букӀун, гьал молодоязда гьеб лъаларо. Гьазда гьанжего-гьанже бихьулеб буго первый серия, дида первыйги бихьун буго, второйги бихьун буго, нижер районалда букӀараб ахӀвал-хӀал. Цинги гьединаб захӀмалъиялда гьоркьор данделъарал рос-лъадиялда гьоркьоб унс букӀулищ, гьуинлъи букӀулищ, рукьи букӀулищ, цоцадехун ракӀцӀай букӀулищ, кидавцин букӀулар. Гъол тӀабигӀатал арамахалъ уммат хула, магӀарулал абун цӀар гурунани жо хутӀуларо. ГӀарабазул шагӀир вуго АхӀмад Шавкъи абун, досул цӀакъаб рагӀи буго: «Иннамал умаму ахлакъун», умматал ахлакъал ругила тӀабигӀатал. «Иза загьабат ахлакъугьум загьабу», жодор тӀабигӀатал индал жал улелха. Жал улелха. Гьелъ нуца хал гьабе, нилъер умумул жиб-жиб районалде рахъизарун рукӀаралани, нилъеда тӀадеги къулун жаназаялъул какищ доз базе букӀараб, гӀудизейищ рукӀарал, нилъ руххизейищ рукӀарал? Нилъер гӀолохъабазул пантабиги рихьун, руччабазул гьагаб чӀухӀиги бихьун, гӀисиназул гьечӀеб чӀехӀезул адабги бихьун, ва гьелда релълъараб цоги-цогидаб нилъер яшавги бихьун, хӀакъикъаталда дол гӀудизе рукӀ. Цинги гъол ригьнал нахъ рахъула 25-илъе, 30-илъе. Дун гьитӀинаб махалъ 22-илъе, 23-илъе хъизан гьабичӀого вахарав чи херав чилъун рикӀкӀула. Гьеб лъала гьал кьерилазда, гьал херазда. Жив-жив херасда цӀехе дуца чӀужу кида ячарайин абун. Цинги 25-илъе, 30-иде щвезегӀан интернетги порнографияги цебе хьвадулевги букӀун, гьуцӀуги цӀулакьуги ккун, шагьваталъ шар гӀадин пунцӀун вугев гӀолохъанчи Аллагьасукьа хӀинкъарав вугунани, нервабазул унти ккула гъосде, хӀинкъичӀев вугунани, байбихьула гъос левый нухазда рекӀиз. ГӀумар асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьуяс, хъизан гьаби нахъ чияс бахъуларила, я матур хварав вукӀун гуруго, яги цинги левый рахъалда рекӀулев вукӀун гуруго абун. Цинги байбихьула батӀа-батӀиял шузузатал, шазлъалаби обществоялда загьирлъиз. Бихьиназ бихьинал рачи букӀа, руччаби руччабазде гьетӀи букӀа, гьеб кинабниги неформалал. Нилъеца бахчулареб нилъер гӀавратги цебе лъураб, гьебги хал гьабун. Нуца хал гьабе, цо бакъуца хулеб катида гьадинаб мух-мух бихьизабунани, цо къоялъ гъов кьижун ккарама катица гъов бикъун инари? Улевлъидалха. Гьелъ нилъеда бихьула нилъер умумузул ретӀел бусизе ххан дагьаб букӀигун цадахъ, дозул чухъа букӀула накалде щвараб гӀатӀидаб. Ще, рукугӀ-сужудалде араб махалъги жодор гӀавраталъул асар загьирлъичӀого букӀин. Гьединанго руччабазулги нилъер улбузул ратӀлил суратазул хал гьабе нуца, бищунго ххан къанагӀатаб заманиялъ дозул ратӀлица нилъер руччабазе исламский абураб бугониги кӀи-кӀи гурде бахъулеб хӀал бугури? Бугох. Гьеб лъала гьал чӀахӀиязда, кӀудияб гурде букӀулан гьанибе-жанибеги тӀамураб гӀатӀидаб, чухъаги букӀулан, ай, цинги нахъасан рас бахчараб жуги букӀулан, гъолаго тӀасан къараб кӀазги букӀулан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ общество рикӀкӀалъараб маха диналдаса, общество шагьватазда, лаззатазда рекӀараб махалъ, Ибну Халдуница хъвавухъе, общество букьараб биххулила тӀуцебе жиб шагьваталда рекӀизе байбихьараб заманиялдаса нахъ. Байбихьула семейный разводал, гьелда хадуб байбихьула тухумал риххизе разводал ругема, тухумазда гьоркьоб гьуинлъи букӀинищ, гӀемерисе гъо ригьнал гӀагарлъиялда гьоркьорлъидал гъо рукӀулел. Хадубехун байбихьула русаби риххизе, хадубехун байбихьула шагьраби риххизе. Байбихьула рукьи дагьлъизе. Аллагьас сурату Майремалъул 96-абилеб аяталда хъвавухъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инналлазина аману», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал. ЦохӀо иман лъурал абичӀо, нилъ гӀадин гьечӀого рукӀиз. Цо магӀарулалъул кечӀ буго ахӀулеб «Аманту биллагьин» абун. «Аманту биллагьин» абун. «Аманту биллагьилан» кечӀ ахӀулеби? Нилъерги гъоб гъодин кӀалалда цебе бугеб аманту биллагь ккечӀого букӀиз. Инналлазина аману ва гӀамилуссалихӀати, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда, Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугел. Рос-лъади рукӀизе тел, кӀиго диналъул вац вукӀизе тев, росу жамагӀатал рукӀизе тев, цогидаб букӀизе те. Вел киналго ру проблемаби, амма кинха решать гьарил? Решать гьаризе кканани, хириял диналъул вацал, гьаниб рукь гуризе ккола тӀоцебесеб иргаялда дибирзабаз. Дибир вукӀине бегьуларо рузман къоялъ гурони минбаралда тӀад вихьуларев чи. Неца интернеталда хъвавухъе, рузман къоялъ гурони рехъада вихьуларев вехьасул рехъен щибин букӀул. Дибирасул баракаталдасан ккола, рес къотӀун дарман тӀагӀун гурого жив дова-гьаниве инчӀого жамагӀаталъул ургъалида вукӀи. Гьелъ жив вукӀине ккола жамагӀаталъе жинца бичӀчӀи кьулевлъун, жагьлу тӀаса инабулевлъун, хасго жакъа къоялъ цебе цо нух букӀун батани, атеистияб идеология бачӀизе жакъа интернет равун хадуб, чанго батӀа-батӀиял рукӀигун цадахъ тӀаде чиясда жагьиллъи гьабулел нухал. Гьеб нилъеца жагьлу инабураб заманаялъ бичӀчӀи кьун, велдаго цадахъ тарбияги кьун, гӀелму букӀараб гӀоларо тарбия гьечӀунани. Неца цо имамасда абуна Хасавюрталда, гъол гӀисинал ругониги, гъол мутагӀилзабазул хьитал рукӀулин, гъол хьитал рахъулеб бакӀалде рантун. Дуца гъол тӀамейин гъов лъезе. Гъос нижеда абуна жинца гъозда малъула ругойищила бугеб. Малъи цо жо буго, вацал, воспитание цогийищ буго. Япониялъ малъун толаро. Япониялъ тӀамула тӀоцебесеб классалда нахъе гъубаса кӀвараб школалда уборщица кквечӀого гъол студентал порядок гьабизе жододаго хадуб. Неца гъосда абуна, гъозе дарс цӀализегӀан цебе, бугули какда цебе дуца 10 минуталъ дарс цӀалулин, гьел хьитал лъезе балеб жо бугин цо минутцин гуреб жо. Гьеб цо минуталъ тӀамей гъал, давай, ребята, хьитал лъе цо дура полкала, 40 къоялъ гъодин тӀамей гъал, 41 абилеб къоялъ гъол автоматикаялде ине руго. Гьей, лъай бу Дагъистаналда, лъаялъ щиб кьелеб? Лъаялъ жо кьоларо, тухтерасда лъала гӀаракъи квешаб букӀи гьекъун гурони операция гьабуларо гӀемерисез. Тухтерасда лъала хъалиядул зарал гӀемерисез тухтезе бухӀул рукӀула. Лъай цо жо бу, тарбия цоги жо буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги киналго рекъон тарбия кьезе. ЦохӀо дибирасде тӀамун тезе бегьуларо, хӀукумат светский букӀи халабун бугавулзабазги рукь данде къазе ккола, силовой органаз кумек гьабизе ккола, рукъ нилъер лъидал бугеб. Гьаб ккола нилъер рукъ. Нилъги рукӀизе бегьуларо семейный проблема, чӀужуялъ русасде бана, русас чӀужуялде бана, лъималаз умумузде бана, умумуз лъималазде бана, дибирзабаз хӀукуматалде бана, хӀукуматаз дибирзабазде бана, хӀалтӀухъабаз начальствоялде бана, начальство хӀалтӀухъабазе бана, гьеб бардакалда гӀумру тӀамулелъ. Нилъер лъидал гъов рукъ биххизе бугеб. Взаимопониманиеги букӀине ккола, бичӀчӀиги букӀине ккола, цоцахъ гӀенеккиги букӀине ккола гьечӀунани, жакъа гьечӀунани, нилъер лъималазул лъимал цӀаларав вукӀа, дов хӀакимав вукӀа, доб чума доздеги щун батула, доб коронавирус щвараб киниги. Халалъулин гӀайибги абуги, Аллагьас нилъее ритӀун хьвадизе тавфикъ кьеги, вацал, бицаралда гӀамал гьабизе кӀвар тӀаде кьун дин кквезеги тӀаса-масаго течӀого. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.